Našti te arakhi ki istorija kaj nekoj javer mangla nekas odobor but sar o ashabija so mangle e pejgambere. Našti, bilo kastar te čitine, bilo savi istorija te čitine bašo mangipa so ine len nekase, ama našti te doreseni te ređa e pejgamberesi, te ređa ashabengi, odobor kozom ola mangle e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. Najviše taro ashabija mangla le sejidina Ebu Bakr. Savo mangipa ine le? Keda o Abu Bakr radijallahu anhu džala ine te ćerel zijareti e pejgambere alejhi salatu ve selam. Dikhela ine e pejgambere tano nasvalo. O Abu Bakr ko momenti ine perela nasvalo. Bukveno ćerava lafi. Ako dikhela o pejgamberi ulo nasvalo, ov da nasvalo ovela, sallallahu alejhi ve sellem. Keda sasnola o pejgamberi alejhi salatu ve selam, hem džala kana o pejgamberi te ćerel zijareti e Abu Bakre. Keda o Abu Bakr dikhela kaj o pejgamberi sastilo, automatski o Abu Bakr sasnola. Radijallahu anhu. Na ine više separacija maškari lende. O ljubav sine but baro. Jekh dive, keda putuinđa o sejidina Abu Bakr, ked ćerđe hidžra e pejgamberea, ćerđe hidžra tari Meka ki Medina. Astarđa len baro tatipa, hem tošaj ine pajnese. O Abu Bakr phenela, bari toš ine amen pajnese. But manglum ko dova momenti pani te pija. Avela jekh, anela amenge pani. So ćerava me, dava prvo e pejgamberese sallallahu alejhi ve sellem. Vallahi phenđa, keda pila o pejgamberi, našla mandar, na inum više toša. Keda dikhlum so o pejgamberi pila, gotovo. Me više čalinum. Znači, dikhen savo ljubav. E savo ljubav našti te arakhe nigde. Jekh ashabi, anavea Thauban, radijallahu anhu, o pejgamberi alejhi salatu ve selam dikhela le jekh dive žutkalo ko muj, lesere ačha tane vole. Hem sikirimo bešela, pejgamberi dikhlja le, dželo ki leste. Phenđa: Ja Thauban, soj tuke, so sinan žutkalo ko muj? Dikhava ki tute sikirinea tut bašo nešto. O Thauban phenela: Ja Resulullah, me tut keda na dikhava tut, perava but ki gajla. Našti te dživdinav, našti mo dive te nakhav, bizo tut te dikhav tut. Ama ja Resulullah, jekh misla so ali mange ki godi but perađa ma. Odija misla i, keda me ka nakhav i dunjaja, tu ka nakhe i dunjaja. Tu ka ove ko dženet Firdaus. Me na džanava te khuđum da ko dženeti, šaj nane te ovav tuja ko isto sprat. Ja Resulullah, ali mange akija misla ki godi, dali ka ovav tuja ko dženeti, šaj više nane te dikhav tut. E pučpinđa te rovel. Hem odova momenti resela ajeti, Suratul Nisa, ajeti 69, Allah subhanahu ve teala phenela: Koj kandela e Allahe, hem sledinela e pejgambere, ov ka ovel okolenca kas ov mangela ko dženeti. Hem akava ashabi radujnela pe. Ama dikhen e Thaubanesiri sikiracija so ine. E Thaubanesi sikiracija, akale ashabesi radijallahu anhu, na hine dali ka khuvel ko dženeti ili na. Olesi nagrada na hine o dženeti. Olesi kazna na hine o džehenemi. Olese i nagrada ine te ovel e pejgambere. Odova hine lese i najbari nagrada. I kazna lesi na hine te khuvel ko džehenemi. I kazna lesi hine te khuvel ko dženeti, ama te na dikhel više e pejgambere, sallallahu alejhi ve sahbihi ve sellem. Znači, dikhen savi deredža taro kamlipe e pejgamberese, sallallahu alejhi ve sellem. Jekh javer ashabi, ki borba i tane ko džihad, ki borba i tane ko džihad. Hem dikhela jekh ashabi sar jekh mangela te gadžinel e pejgambere, sallallahu alejhi ve sellem, gadžinela le strelenca, čhurikenca. Akava ashabi dikhela dural so avela jekh strela prema o pejgamberi, ov astarela i strela. Hem pherela i strela, ikljola koja strana, ama na merela ko than. Sose odobor but mangla e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem, ni i dukh na osetinđa. Kaj o mangipa pejgambereso, i sikiracija Te na ovel o pejgamberi mudardo hine, pobari nego lesiri dukh na mulo. Dikhela panda jekh strela avela, panda jekh čhuri ka avela, ov astarela sa. Ko krajo, keda dikhlja kurdinđa više mi posledno, tegani merela, džanđa više so nane te gadžinel e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem.